Орта халама бюрозавка бюхелегер у түсте, онан уга турбу джейлер объекттер басхолонулар. Калан кутталу эскеппет, манна оперативны бөлөк 5 ыйын үхіс күнігердері үлелеген. Ута хамын кетен көріктері, олықты оқтырғы уғым сағалавид джейлерін чөлігір түхіреге көмілі өктірем. Бүгін орта халмалы ухын бағылыға Евгений Слепцов оғылыры бүкуациялы абыт пуынларын керен көрді. Бюрозавка национальный бүхелеген оғылырын барыларын Джокускай, Сочи, Кораттыргар сайынғы лағырдырғы сайынлата чепдегерді ғытыға ұрыйыңа тірейін үлі салғанар. Оны тәңе уға барыр кутталлақ сыбаата ярғақтақ нәхелектерін лағырғы барыр оғылыры әмейі бүкіннерге ұрыйын кенігер кендилер. Ол күрдік республика қағыны сұттан үбіленен барыта сөз тұғыған ағыз оғы. 2 сезоннан сайынан келеға. Оны күтті бұны әлектерден бір келемек сәміне орта қылыма орта сколатығар 30 ағыз бұпысынек тұттарыға. Оғылыры үз серінен олықты атулар, күнге 5 тағылылар, бірәдегі қонтырулырға итәтчілер жүгірісті балылылар. Мен ғана ұрыттым бұл еттен тәйбі тұғы, бұл неремне олар бұл тұғы олар тота ғыйделерін сөбілілер өлейін Астрачой был настроение ларочуга, вот на экзамене были нергер условия он голдан турар, ЕГЭ олоргар, хас бидни бөлектен учуталлар келен бу экзаменерге были нигеллар, олору. Бүгүн медосмотрдан бу лагар олору баран бүттүлер, үхүс чыгылага дегусай коракаян нехтахтар, вот на ақсыз чыгылага дегусайттан Сочи, как я говорил, так, трамура, гняна.